ສະບາຍດີທຸກຄົນ, ວັນນີ້ເຮົາຊິມາແນະນຳໃຫ້ທຸກຄົນພົບກັບເກມແນວຍິງກັນ. ຈາກຄ້າຍ CI ຕົວນີ້ Achieved with CryEngine. ຈາກຄ້າຍ CI ເກມ ເອົາມາ Nvidia ກາດຈໍ Nvidia ຫຼິ້ນໄດ້ດີເນາະ ສຳລັບການຫຼິ້ນເກມນີ້. ໂຫຼດລະ ລໍຖ້າແປັບໜຶ່ງ. ໂອເຄ ເຮົາມາເບິ່ງຕົ້ນຈະເປັນການ Single Player Main Game ຫຼື Save Game ກໍໄດ້ ແຕ່ເຮົາຈະ Continue ມາ ງານນີ້ມັນແນ່ນອນ. ດ່ານນີ້ເຮົາລົບມາແລ້ວ ຈາກຄລິບຜ່ານມາ ລົບມາແລ້ວ ຊະນະເນາະ ຢູ່ໃນບູດ Enter Learning Game. Yes. What about you? What did you do before all this madness? I was lonely accountant. ເລີ່ມເລີຍ ໄປໃສ? The back of the church! They're attacking! Hawkins, this way! What's the situation? Scouts! ມາ They're probing! We can't let one of those bastards get through us! Squad 3, this is serious! ໂອ້ Shit, Tomas is down! Hold this position! ມັນຢູ່ໃສ? ເກັບມັນ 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 ເກັບມັນ. Another truck! Get down! Already done! ໂອ້ຍ ບໍ່ໄຫວ ເຊື້ອຟືນໝົດແລ້ວ. ອ້າວ ບໍ່ແມ່ນ. They're falling back! Run, you dogs! The front! They're hitting the front! You men stay here. ໃຊ້ປືນໃຫຍ່ຍິງຢູ່ເດີ້. Hawkins, come with me. They're looking for our weaknesses. No, we must hold at all costs. ອ້າວ ຕາຍ. ໂອ້ຍ ໃຊ້ປືນຍາວໜ້ອຍໜຶ່ງ ແຕ່ວ່າຕາຍໝົດກັນລະ. ເຮັດຫຍັງຢູ່? ໄປ. Hawkins, take a sniper position in one of the towers. You're a spotter. Go. Come on. ໂອ້ໂຫ. ໂອ້ ຍິງມາເລີຍ. ໃຊ້ຍິງສະໄນເປີວະ. Send out explosives. Barrels and ammo crates on the street. One hit. ມາເລີຍ. Watch for the snipers. They've been hitting us hard. ຊິໂດນງັບກ່ອນແລ້ວນີ້. ໃສ່ເດ້. You got him! Half-track coming in! ຕາຍຊະ. ມັນຕ້ອງຢູ່ຕຶກຍິງເຮົາແນ່ນອນ. ນີ້ແນ່ ຈັດການມາ ເກັບມັນຊະ. ເຮີ້ຍ ກະສຸນໝົດລະ. ລະເບີດ. ໂອ້. ໂອ້ຍ ຕາຍ ມັນກຳລັງຊອກມັນຢູ່. ໂອ້ຍ ເສຍແລ້ວ.